Yeah. Yeah. Yeah, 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 sabi yes. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Sakay ta sa motor, hangin ng kauban, tanaw sa dalan, murag pelikula ang tanahon. Bukidog dagat, klaro kaayo ang view. Kalipay sa dugan, murag wala gipantay, tinuod jud ni bro. Init man ng adlaw pero chill ra gihapon. Kayang vibe na to karon, kay positive kaayo. Walay stress, walay drama nga dalhon. Katawa ug istorya mauray among baon. Tara kuyog ta sa biyahe, ayaw pagduha-duha. Ato ta sa lugar ni Moto, ug presko kaayo, galingaw kaayo. Kalipay dili matumbasan sa kada kilometro, memory sa atong punon tanan. Tara kuyog ta sa biyahe, ayaw pagduha-duha. Ato ta sa lugar ni Moto, ug presko kaayo, galingaw kaayo. Kalipay dili matumbasan sa kada kilometro, memory sa atong punon tanan. Paingon sa bukid, tanaw sa metapo, hangin bugnaw, murag i-comfort ang ulo. Selfie diri, video dito para sa vlog. Every moment priceless, dili pwede i-unplug. Kaon sa kilid, street food nga lamig kaayo. Kwarta gamay pero busog gihapon, wag